Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzi. Dari mana, Fatin? Muka kamu ceria sekali. Habis jalan-jalan sore dengan Lulu dan Wianti. Oh iya, Umi. Tadi Uyun dan April menyusul. Mereka sudah terlihat akrab. Alhamdulillah. Oh iya, Paman. Meminjamkan gitar ke Apo ya? Iya. Kenapa, Mak? Ya tidak apa-apa. Tadi Fatin sempat lihat Apoy bermain gitar gambus di gerbang. Mereka nyanyi sambil sholawatan dengan Faang dan Ovi. Subhanallah. Benar kan? Saya bilang kan? Mereka berempat itu memiliki bakat seni yang luar biasa. Fatin, Paman harap kalau Paman balik lagi ke sini, kamu sudah mendapat jawaban dari permohonan kamu. Paman, kenapa bicara seperti itu terus sih? Paman yakin kamu sudah menemukannya. Masalah jodoh. Ya, baiklah kan, Teh, Fatin, saya pamit sekarang. Ya, udah silakan, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boy, yang baik ya. Siap, Ustaz. Kang, terus latihan ya. Yang betah. Assalamualaikum, Ustaz Gambus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Serius? Ustaz Gambus mau pulang sekarang? Iya, Tom. Terus balik lagi kemarinya kapan, Ustaz? Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur awak panjang, bolehlah kita bersua lagi. Ya salam, calon paman ana mau pulang. Kenapa pamitannya sama mereka? Bukan sama ana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Allah, mereka kompakan. Ana merasa terhina. Ana dicuekin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. A ba A ba ba a ba ba a ba. Ba. A ba. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. April kenapa nggak mau bergabung atuh sama mereka? Enggak, gue cuma mau lihat-lihat doang kok. Di sini banyak buku yang bagus. Bisa untuk menambah wawasan. April, sini yuk. Sini yuk. Ini ada buku yang sangat menarik untuk kita kaji bersama. Judulnya Keistimewaan Wanita dalam Pandangan Islam. Kita bedah buku sama-sama yuk. Mumpung ada Fatin. Kami akan senang jika kamu mau bergabung. Coba gue lihat. Ya udah, ini gue baca. Tapi gue mau baca di taman ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Musa, Ada apa, Om Apoy? ada apa ya? Gue mau nitip surat nih. Suratnya gulungan isi hati gue buat Wianti. Lu tolong kasih dia. Kalau ke Kak Wianti, sama Uyun aja, Om Apoy. Terserah sama siapa aja, Mus. Sama siapa aja terserah. Yang penting ini surat kudu jatuh ke tangan yang berhak, Mus. Jangan sampai ini surat isi gulungan hati gue jatuh ke tangan-tangan orang yang suka ngintip, orang yang suka nguping. Ini surat kudu jatuh ke tangan yang berhak, Mus. Jangan sampai ini surat isi gulungan hati gue jatuh ke tangan-tangan orang yang suka ngintip, orang yang suka nguping, orang yang suka ngintil-ngintil, mendak-mendak, mendak apa tuh? Ih, kacau banget. Ya Allah, aneh bukan yang ngintip, aneh cuma nguping. Ada orangnya, Mus, ya? Ada. Jadi lu denger-denger omongan gue orang dari tadi dong? Ya iyalah, aneh denger, aneh kan punya kuping. Punya kuping. Terus lu mau ngapain? Lu mau sabotase? Kagak. Mau sabotase? Kagak. Terus lu cabut dulu dikit dah. Gue lagi ada urusan dikit, kecil aja sama dia. Ya, Om Apoy. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Lu tadi bilang apa? Punya kuping? Punya kuping. Sekarang pasang kuping lu lebar-lebar, gue mau berbicara sesuatu. Tadi gue ngasih sesuatu sama Musa. Iya. Berarti itu titipan dan berarti juga itu amanah. Amanah adalah kepercayaan. Benar. Orang-orang yang memegang amanah, orang-orang yang memegang kepercayaan. Itu identik dengan orang-orang yang soleh. Hati-hati. Makanya yang nggak amanah, yang nggak megang kepercayaan bakal gue gunting. Bakal gue gulung. Gulung, gue gulung, lu ntar gue gulung, gue gulung, gue gulung. Iya. Aneh senior. Bodo amat. Tapi lu paham maksud gue kan? Iya, paham. Cakep. Paham lu? Paham. Paham? Paham. Cakep. Karena lu paham, gue bakal ngasih lu hadiah lagi. Hadiah nih, dari junior kasih ke senior. Iya. Tapi sebelum gue ngasih hadiah, lu jongkok dulu. Oh, ada syarat nih. Jongkok. Jongkok. Jongkok dulu, cakep. Nah, lu nyengir deh. Nyengir. Senyum, selebar mungkin. Ha. Ha. Senyum adalah sodakoh. Iya. Lu tahan begini aja. Iya? Ya udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, aneh disuruh duduk, kirain mau diajak ngobrol, mau dikasih hadiah. Aneh sendirian di sini udah kayak batu tulis. Ah. Aneh ngapain jongkok juga? Brosnya bagus, Tin. Iya, ini teh hadiah istimewa dari orang yang menyayangi saya. Pasti batu pirus tuh kayaknya. Iya benar kamu teh. Dari Timur Tengah katanya. Hadiah istimewa dari orang.